Banyak orang di kampung aye nih manggil aye Bang Jack. Padahal nama asli aye Marjuki. Pernah nih ane ngimpi, kepengen banget jadi pelaku seni Betawi. Daerah yang jadi kebanggaan. Semua udah ane lakuin, udah ane jalanin, udah ane tekunin. Tapi makin kesini kayaknya kesenian Betawi makin kegusur ame budaya yang datang dari daerah lain. Ya, habis gimana? Kita hidup dari berkesenian. Yang sekarang nih susah banget dijadiin pegangan buat hidup. Sekarang bisa dibilang sih aneh ngelakuin perasaan yang bertentangan sama aneh. Sebenarnya sih aneh kagak tega ngelakuinnya. Aneh berasa melacurkan budaya ondel-ondel untuk ngamen. Kagak tahu dah sampai kapan nih kerjaan yang gue lakuin nih. Sementara aneh sama keluarga kudu ada yang dimakan dulu dah buat nyambung hidup. Cakep nih, Aki. Beneran? Ya, kemarin tuh mati malu-maluin kita. Aman toanya. Toanya juga cakep. Kinclong suaranya, ya nggak? Toa udah 5 tahun juga tetap kuat. Ini bagus nih tuh zaman dulu itu. Masih kinclong. Iya. Jarang yang punya nih, orang lain kagak punya itu. Ini roman-roman itu mau keliling kemana ya? Gua bingung dah. Kemana-mana udah ambek semua rezeki. Ah. Gimana kalau kita ke tengah? Ke tengah ya? Boleh sih coba, cuma agak padat daerahnya. Ah, lu mah kadang-kadang mengkol-mengkol. Mengkol, maksud gue mengkol-mengkol. Pinggirannya kan ada, ya. Lu mah enak dorong ke gua di dalam, ribet gak kelihatan lu, banyak senggol-senggol sono. Mau duit kagak? Kerja, nyok. Ah, banyak bacot lu, cepet nggak? Lamaan. Siang, Bang. Ah, elah. Ada. Bang, cepetan, Bang. Ya, elah, lama bener dia jalan dah. Masuk. Ya, ntar lu pelan. Iya. Ah, nah, kita mudah-mudahan hari ini cakep. Lu pegang yang bener. Ah, kayak orang baru nih main ondel-ondel. Yuk. Ya udah, ayo ah, banyak kendala. Masih gagah gua ya? Ya, ayo. Ani rela ngelakuin ini semua. Berat. Berat banget ngelakuinnya sebenarnya. Malu. Harusnya aneh kagak ngelakuin ini semua. Ya, aneh sih berharap ntar anak cucu kita bisa ngelestariin budaya Betawi yang benar sama terus dipertahanin sampai nanti kagak putus-putus. Ame budaya Betawi bisa diterima banyak orang. Amin. Gedean kemarin daripada hari ini. Kan gue udah usaha, Bang. Makanya tadi gue saranin kita main ke tengah. Siapa tahu rezeki kita gedean dikit. Mau gimana lagi, Bang? Nage-nagenya sih kita kagak bisa hidup dari kesenian kita sendiri begini. Kecuali hidup agak nentu. Hidup Senin Kemis dah. Senin makan, Kemis ngutang kita di warung. Bang. Bang. Astagfirullah. Ini kopinya. Ya, masih ya? Ya, pagi-pagi udah ngelamun. Kunang kunang dikata.